Etane nkorokwa Aaron Onchong'a Sankore. I am a teacher of this school who loves sports and academics. I dabble in sports, ngokora ande bionsi, koera I want to promise you that this school also does well, ngokora ere buya nonya ase amasomo. Lakini beside amasomo nintagete gotebia abanto baminto ng'aki, abana tari bonsi bakare abang'aini, abana baito abande mbare batari kobinyara ase amasomo, baganetie chinguru chiabo na amagoro abo arabakonye ase okoba omonto amatuko agocha. So that is why esukuru eye totagete korosia omwana ore all round. Tari mwana omenyete ebitabu ime oka, gose omonyagitari oka, na omwana naende oria onde otari kwenyara ase amasomo nere anyore gento kende nere agosokera korwa esukuru. So esukuru eye ngokora tore ebinto ebi bionsi, buna last year we did well, ntwakora buya ase amatemwa, tokaira abana baito gochia university mia mbili themanini na mbili, naende rende ntagete kobatebia ng'a ase amaminyoko abana baito ngokora bare buya sana. Esukuru eye abana baito obagenda mpaka East Africa bagocha kogenda bono. After twakorire buya ase province na national aaria Mombasa ekero twachia oo, igo twaminyogete abana baito abamura, igo baminyogete 100 meters riogo ekatwara abana babere 100 meters, number one and number two. Secondly togacha 200 meters, abana baito omomura akaba number one, abana baito omonyaroka akaba number one. Tokagenda 400 meters, omonyaroka oito akaba number two in 400 meters. Tokagenda 800 meters, omomura oito akaba number two in 800 meters. Abana aba baito, ekero twaika iga tokominyoka chiriri eye, ebite biria abagusii mwamanyete twakaminyokaniri baba asati babinyogete na baba nyamao. Abagusii baito esukuru eye yaito nero yairete ebite four by one keria bakoererania gati mpaka bagekora. Togatang'ana egete ki'abanyaroka, naende togatang'ana egete ki'abamura. Kenya engima, nonya mbari konye motamanyeti ng'a abanya mokagerete ng'a abanyamato nabwo batobuete, tokaira ebite ebieng'e. Egete egetang'ani abanyaroka bakaba na egete egetambe abanyaroka bakaba number two, na abamura bakaba number two. Tokabuguna abande rende nabarabwo mba mbaraire, nabarabwo mbatobuete ebi ebitambe. Ontagete kobata ng'a ekero tokogenda gochia East Africa bono, nigo tokagerete buna tomanyete, abana baito baria batang'anete chiri ebinto ebi bionsi number one naende tobakoirwa East Africa, abamura baito mbache bagende East Africa batato na abanyaroka babere. Ase tokabwate emicheso ya East Africa, Kenya nere egocha gotwara emicheso ya East Africa yonsi pi, iga egocha gokorwa ase akorokwa Kakamega, igo abagusii baito abana baito mbatokoo. Manye goadia iga, gose emente iga. Abana aba bonsi pi batang'anete, abasikari, abaami, abanacheshi, prisons, polisi rende, baria barenge Mombasa obachorete abana aba tayari. Already abana bane abare booked seven, bagocha korikwa oboami, ase eng'encho y'amamioko. Obaganyete abana abwo bakore amatemo oka, bagende banyore egasi. Igo nigo togotebia abagusii baminto ng'aki, timokagera ng'a abana kobakominyoka paara abasari chinsa. Okominyoka oko paara, chinsa chinde ndire kobwate maana.